Trend Alert ku Tessa Peters. No ta importá si abo ta un fanátiko di e quesadilla, e burrito òf e taco. Awor ki ta momento pa marka bo kalènder ku djamarsa awor ta bo mes ta bai Taco Bell. Taco Bell ta selektá kuidadosamente su produktonan nobo pa pone riba merkado i despues di a hasi un estudio ta eskohé su carnitas menu i pa medio di un kampaña riba red sosial a eskohé invitadonan VIP pa purba e variashon di carnitas. Awe klientenan satisfecho ta kompartí nan eksperiensia. Ok, ami a purba e quesadilla, e tabata hopi dushi. Ami lo recomenda bosnan bin Taco Bell y cumpra esun di boso, echt no perde, e ta hopi dushi mes. Un delicia pa cualkier momento di dia. Hopi dushi. E bonchi cu tin den dje, e aros, berdura, kesh tur cos, perfect combination. Hopi bon. E tabata masha dushi mes. Hopi hopi dushi. Dushi, ami a come burrito y mi a purba un tika di quesadilla. Hopi dushi, hopi bon. Ami a purba e quesadilla. Mi a haya cu e tin mas keshi den dje y ami todavia no mi gusta keshi. Pues mi ta definitivamente recomenda e quesadilla pa any cheese lovers. Oh, e quesadilla ta ta hopi dushi. Mi ta ta semper fiel na chicken quesadilla. Awor ku mi a purba carnitas, awor si mi ta fiel na otro quesadilla. Oh si, mi ta bisa tur hende bin purb'el, e ta full diferente, e ta sinti mas tambe saludabel. Dus, ami no sa kiko ta tin, bueno, sa tin e carnitas, pero e ta ta hopi dushi. Echt hopi recomendabel. Di social media, mi ta tin riba Facebook, i mi a wak hende ta comment, mi ta mane, pero ami tambe gusta Taco Bell, mi tambe ke bai purb'é. Des e ora m'a pon pone mi comment einan y ora m'a haya un notification cu mi mi ta invita mi ta manda oh en serio? E ta ta hopi leuk dus e ta ta echt exciting y awor cu m'a bin mi ta mi ta happy cu m'a bin. Locual cu m'a tuma ta un taco di carnitas anto e tawata echt e ta tin un bon smaak e ta bon dushi di baile mi no mester a tira saus riba dje e ta tin echt un hopi bon smaak. Lo mi repitié lo mi bin bek p'e lo mi Echt, mi ta bin ku smaak pa kumpr'el. Hopi hopi dushi. Tremendo. Fantastico. Well, e Taco Bell ta hopi bon. E ta un producto nobo y bale la pena. Mi ta recomenda pa tur hendenan bin prob'el. Ta algo nobo pero e ta hopi dushi tambe. Ami a purba e taco, e ta tremendo, super fresco, fresh. Sigur. Abo, kiko abo purba? E burrito. Burrito. Dushi? Si, hopi dushi si. Si, ami tambe dal e burrito, e ta smaku. Well, nos a taste e burrito y e taco, nos a share y e ta ta tremendo, super dushi, e bon size, e fresco y tur e ingredientenan perfecto, e combinacion perfecto. Nos a gusta e hopi mes. E ta un sabor diferente di loke bo ta costuma cu cu Taco Bell cu tu tog tur cos ta dushi, awor bo por purba algo diferente tog. Super nice. Well, amo a purba e e taco, tremendo, no ta un taco pisa, e ingredientenan aden e ta fresco, ke men e ta un taco bo bisa un taco light, mi no ta hende cu hopi por pisa. So, mi ta recomenda tur hende pa pasa, bisa ta otro siman ta cuminsa cune, ke nos ta dis taste awe, pasa por Betaco, tremendo, e ta un algo, foral e carne, mas di carne, tremendo ta. Mi ta recomenda bo bin busca akinan na Santa Cruz. Taco Bell! I nan ta obtenibel for di djamars proximo na tur Taco Bell rond nos isla.